Эсӗ кӗтнӗ вӑхӑт ҫитрӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ «Ротаци» проекта ҫӗнӗрен пуҫарса ярать. Эстрада ҫӑлтӑрӗ пулма ӗмӗтленетӗн пулсассӑн ку проект сана валли. НТРК Шоу пӑнчӑру сайтра заявка хӑварма ан ман. Тен, эсӗ пулас ҫӑлтӑр.